sobok jo istri tercantik Daniel Maestro yang pernah membawakan lagu, sebuah lagu yang berjudul Denai Urang Katigo. Nabila Yuza namonyo, guys. Kurang yo, Denai Urang Katigo tu. Iko laki e, laki e. Kurang yo. Nabila Yuza. Alah, baa pilem kini? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Lancar. Sukses selalu untuk Nabila Yuza. Nan sanang jo karya-karya Nabila Yuza, tetap ikutin dan pantau ya, guys. Di ma tayang filem e? Di RCTI. Oke, Nabila Yuza, sukses selalu. Amin, amin. Istri tercantik Daniel Maestro. Talita abadan ko, tabayang, oi. Jadi bodoh lagu. Talita. Oi, talita abadan ko. Tu alai. Tu awai. Tu ah. Tu ah, itulah ya. Talita badan ko, dia taluan di sekotang. Tagak tali, ya. Tagak tali dai. Apa? Talita abadan ko, tabayang di sekotang. Apa?